So quri ka Taycu ado niqan kingal mqedil 排灣族, so mniq ka mmteru idas ma han ali, ma plawa kana ka alang Seediq tnpusu da meyah psseli, ma mqedil nii de kesun dha Alingling, ma mniq ka alang Breenux bsiyaq hari di, ado niqan naq sepi na ma niqan kana so lnglungan na, kika plawa kana ka Seediq ma meyah psseli ma pheyus malu kana so pbrigan. Ma dungus na de yahun dha slmeun so mntena mniq ka alang ka pusu na. Ma niqan naq ali namu de musa so thiyaq qmita. Hbaraw riyung kana ka Seediq ma mlukus lukus cbeyo, ma meyah so msupu kmeeki, ma niqan ka laqi musa thiyaq ka studuy. Kika qtaan dha so ndaan nii ririh so mniq ka alang da. So Seediq 排灣族 ka Alingling meyah psseli kana ka Seediq tnpusu. Kika dungus na de meyah lmngelung so mniq alang dha. Ma egu riyung kana Seediq tnpusu mniq alang Breenux Taycu. Kika dungus na de meyah so lmngelung ma meyah skadi so tnsapah dha cbeyo. 讓都會區的原住民呢，能夠找到一個很像部落的一個地方，讓他們可以找到一個地方聚集。 雖然這裡不是很豪華，只有樹、只有花、只有草而已，但是他們來這裡就覺得很像來到故鄉，來到部落。 原住民地區吼，才看得到的部落風情啊，今天總算在我們台中市的大雅區看到了一個新的開始啊。 Paru riyung ka dheran dha hmrinas ica ti, ma niqan Seediq ptalang ka aga, ma muduh kana so hiyi siyang, msupu kana ka Seediq tnpusu ma pprengo kari duri, ririh so biciq riyung ka so alang hini ma niqan kana ka laqi meyah studuy ma meyah thiyaq, kika lnglungan dha so mniq ka tnsapah ka meudus dha kndusan. 像那個新娘子結婚的感覺，覺得很好玩，很快樂，可以再次體驗部落的感覺。 So Alingling de plawa kana ka Seediq meyah psseli, meyah pbari kana so qqaya dha, hbaraw riyung kana ka Seediq meyah steuman, yahun dha so pslutut kana so gaya dha, ma kana so nniqan hini. 不管是從族語教學方面，或是說我們那個文化啦、技藝啦、射箭啦各方面啦，哈，都能夠讓族人有一個非常好的一個體驗的地方。 年輕人在這方面上，可能就是說做比較特別的，可以讓我們就是傳承自己的文化，也可以讓大家都聚在一起。 Netun so niqan ka ali de ka kndamat ka meyah thiyaq hini, ado egu kana so ndaan dha so lmngelung mntena so alang dha, mrengo kari ka so qbsuran dha ma sndamat kana so Seediq meyah thiyaq hini. Snalu na Iwanawe.